Tuzing caan ah i ruahṭi hna usih ti kaa thimmi Baibal ca hmun hnih ah ka vun rel lai. A hmunkhatnak hi Biathlam dal hnih caang hranak a si i hihi kanmah CSCC i kan tlangtar a si. Sifahnak na in dingmi kha zeihmanh ṭih hna hlah. Hi bia hi ngai hmanh, khuachia nih khan nangmah hneksaknak caah nanmah lak i a cheu cu thong ah a thlak hna lai. Harnak na inmi cu nihra chung a si lai. Thih tiangin ka cungah zumhawktlak tein um ko, cun nunnak sui luchin kha kaan pek lai. A bawmtu ah Phungthluk bia dal thum caang thumnak te kha ka vun rel lai. Felnak le zumhawktlak mi sinak kha i chuahtak ter hna hlah. Na hngawng ah i ngerh hna law na lungtlap cungah i ṭial hna. A Pathian Bawipa nih thar in thlua kan chiahpiak ko seh. Thih tiang zumhtlak salṭha timi tlangtar in kan vun chim te lai. Sa. a rem law a kan serpiaktu HBC kan mino hna cungah lawmhnak tampi kan ngei. Cun khatalei in Carson Gospel Team kan fale cung zongah lawmhnak tampi kan nei timi te kha van chim ta ka duh. Hi hmasabik ah lawmhnak bia van chim ta lo cun ka um kho lo. A ruang cu HBC Khrihfabu nih CACC hi nan kan dawt tuk hringhran i ni ni zong ah caan hman ding in caan ṭha nan kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi ṭuanvo ngeitu senior pastor thawk in siseh kan pastor te hna le Khrihfa upa hna Khrihfabu nan zapi cungah lawmhnak tampi kan nei. A luancia caan 2013 lio zongah kan Jubilee lio zongah nanmah nih ṭuanvo nan kan lak piak i cu lio hoi na cun kan senior na amah bak kha he tiah mandat sak le vei biatak tein a ṭang i kan ruahnak nakin sunglawi deuh i le nuam deuh in nan kan tuahpiak caah khan CACC nih hin HBC hi kan nu kan pa nan si bantukin a kan kilkamh zungzaltu nan si timi kha kan in philh hna lo i nan cungah kan i lawm tuk hringhran timi te kha vun chim ta ka duh. Hi tuzing caan hi kanmah CACC lei in kan tlamtling lo ngai. Zeicahtiah cun kan siate hi khual an kan tlawn takmi an tam. Kan GS America ah a kal, cun Pastor Lai Cung Australia a kal, cun Pastor Ram Nawn hi anmah SBA EC meeting ah a kal, cun Reverend Dr. Carl Ding hi voi ah Bethel ah tuzarh chung kha voi ke conductor training an tuah i cucu caan a va hmang beh i kan AJC nizan te lawng kha a rak phan i Australia in atu zing lawng kha kan i hmu ve hna i cu ti cun kan si i cucaah cun tuzing caan ah hin Hika i a rami hi kan tlamtling lo, nan lungkhan hmanh kan si lai lo na zeipaoh siah kan nu kan pa nan si bantukin a ruah zia tu kan thiam ko u timi te ka zong kha nawlpat ta ka van in duh hna. I thawngṭha chung kan luh hlan ah vei he CACC kong te tlawmpal te langhternak ka vun nei ta lai i tuzing caan i CACC lei in a rami kha zaangfahnak tein nan ṭhutnak cio in rak kan dirpiak law timi te kan sawm ta hna. Kan i lawm. Hi vial lawng hi kan ra kho i rak kan ngaithiam ko u timi kha nawlchap kan in hna kha kan ṭhu hna lai. I CACC hi 1988 in rak thawkmi a si i nihin ni hi 31 kan tlinnak a si. I cucu CACC ah hin GS kan nei, AGS kan nei, cun department ah khan Art and Culture Department Secretary kan nei, cun Literature and Publication timi ca lei cachuahnak lei department secretary kan nei, cun Education and Development kan ti i fimthiamnak le ṭhanchonak secretary kan nei, cu secretary pathum kan nei. Cun caantling i rian a kan ṭuanpiaktu staff hi pathum kan nei. Cun Kalaymyo ah khan zungṭhen kan nei i cuahcun coordinator pakhat um. Cun contract staff pahnih kan um. Cun part time in pakhat kan um. Cun Bawinu Foundation hi Education and Development tangah khan tuahmi si. Bawinu Foundation hin kan fale pahra an ṭuan. I cuticun kan rianṭuannak kan staff umtu ning a si. I Khrihfabu kan tling ngai. Baptist kan um, UPC kan um, AG zong kan um i zeihmanh kan nih cu bu ṭhen thleidannak um lo bantuk khan bu tling tein rian kan ṭuan hna timi zong kha vun chim ka duh. Cun nihin ni kan senior zong nih chim cang, kan AGS zong nih thlacamnak a telh cang bantuk in nihin ni hi CACC Bible Sunday tiin caan kan hmannak si. A ruang cu Bible kan nam tikah hin Bible Society nih an kan nampiak. I Bible Society nih an kan nampiak tikah kanmah nih tangka kan neih lo tikhan anmah nih tangka zeimawzat kha an kan thawhpiak. Kanmah nih docawi thlai pa ding kan vak i nikum zong ah nanmah HBC zong nih sing zakhat nan rak kan cawh i cu zong cu nan cungah kan i lawm ti zong kha nolh ṭhan ka van duh. I khati si tikah kanmah tein tangka hram ngeih lo i kan nam tikah hin nam ciami Bible ca kan zuarmi man kha kan cham dih hlan lo cu Bible Society nih khan an kan nampiak ṭhan duh lo. Cucaah cun tukum hi CACC Sunday ah hin cabawm phawtnak in le cun thawhlawm tein hihi Baibal ca namnak ca hrampi bunh ding in timhtuahnak kan neihmi si i atu zong ah kan senior nih a thanh cia bantukin November zarhkhatnak ah cabawm tein rak in phawt tik hna zong ah hin thlacam bu tein rak kan sanh piak ulaw hi zong hi mission rianṭuannak pakhat a si ve timi te kha kan ruah piak ve u timi te kha zong kha chim ka vun duh i cu tangka hram te kan vun ne ahcun Baibal ca dong cat lo tein cu kan chuah kho hnga. Kan Baibal ca a dong i Baibal ca cawk kan duh nan ti tik i kan ngei lo kan ti tik kan ningzak ngai ve. Sinain zeiti hmanh in Baibal ca he thong tampi dihmi si tikah khan kan ti khawh lo caah hi te hin hmailei ahcun dongcat lo tein Baibal ca hi chuah kho u si timi kha kan i timhmi si timi ti zong kha kan theihpiak u ti kha ka vun chim ṭhan duh. Cun CACC ah hin biaknak he aa pehtlaimi cauk a phunphun le ṭepphel phunphun kan zuar. Cacawn ni khat ni in zarhte ni tiang khi cauk zuartu nih a zuar i cu zong ah cun rak kan leng u law cu biaknak cauk tete le biaknak lei i ṭepphel tete zong cu thazaang hung kan pe ve u timi ti zong kha sawm kan duh hna. I thawngṭha lei ah khan vun kal u law i ni thaizing hi kanmah CCC tlangtar simi thih tiang zumhtlak sal ṭha timi tlangtar hin chim ve ning law ti kha ka vun in timhtuahmi a si i zumhtlak le zumhtlak lo timi hi zei ruang ah dah um ti ahcun zumhtlak biafang um caah hin zumhtlak lo biafang zong a um i zumhtlak minung kan um bantukin zumhtlak lo minung zong kan um caah hin cu zumhtlak timi te hi biafang hi Laimi nih kan hmanmi si timi kha langhter ka vun tuh i nihin ni ah hin minung kan si bantukin zumhtlak lo minung he kan tam tuk cang. Cu zumhtlak lo cu zei ruang ah dah zumhtlak lo timi a chuah ti ahcun dinfelnak kha kan nganh caah, dinfelnak kha kan kaltak cang caah, dinfelnak kha kan ṭanh ti lo caah khan zumhtlak lo timi kha kan rak chuahnak kha si timi te kha chim ka vun duh. I thil zei kan tuah paohpaoh ah hin dinfelnak in rian kan ṭuan ahcun cucu cu dinfelnak in rian ṭuan ahcun zumh-awk tlak tinak kha a rak chuak ko timi te kha fianter ta ka vun duh. Cucaah cun kan Baibal chungah zumh-awk tlak le zumh-awk tlak lomi kong hi zoh hna u si timi te kha sawm kan duh hna. I Pathian nih vawlei mi kha a kan dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a kan pek tiah Johan thawngṭha dal thum cang 16 ah kan hmuh. I cu a fapa ngeihchun te cu zeicaah dah a kan pek tiah cun Pathian nih vawlei hi a ser tikah hin lungtling tein vawlei hi a ser. A sermi vawlei ah khan muihnak a khah caah khan tlamtlin lonak a khah caah khan a fapa ngeihchun te kha a rak kan pek i cu a fapa ngeihchun te nih cun hi vawlei ah hin tlamtling tein rian harnak tampi lakah Pathian thawngṭha kha chim dingin a run thlahnak kha si ti kha kan hmuhmi a si. I hi vawleipi ah hin minung pakhat lawng nih rianṭuan khawh a si lo zia kha Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei cung i rianṭuan hram a thawk lio te khan a um ti kha kan hmuh khawh. I cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih nih khan amah a bawmtu ding ah khan zultu hna kha le amah a rianṭuantu ding ah khan zultu hna kha a rak kawl hna. I cu a kawl tik hna ah cun Rian manh lo ngai in nun caan a hmangmi hna kha zultu si dingin a rak auh hna i cucu tampi kan fianter ti lai lo. I cu hna a kawhmi hna zong nih cun zeihmanh Bawipa Jesuh Khrih bia kha al lo tein lungtho thanuam tein an rak zulh dih ti zong kha kan hmuh khawhmi a si. I cuticun a zultu 12 hna he khan thawngṭha bia kha fakpi in an aupi i a zultu 12 hna he rian an ṭuan tikah khan lungtho thanuam te an ṭuan i an lung an i hmu hna, an i hmu thiam hna i an i daw tuk hna ti zong kha fiang tein kan hmuh i Pathian lung zong a tlin caah an tuahmi kil paoh ah khan hlawhtlinnak an ngei timi zong kha kan hmuh khawh. Sihmanhsehlaw vawlei cung a si bantukin a zultu hna lakah bu rianṭuannak ah khan phaisa kengtu i an rak thimmi phaisa kengtu timi cu a zeilei paoh in zumh awk a tlakmi bochan awk a tlakmi mefel ti ruahmi kha phaisa kengtu ah rak thim a si i cu bu rianṭuannak ah phaisa kengtu ngunkeng in an rak thimmi Judah Iskariot nih khan vawlei pumsa duhnak kha a lungthin chungah khan a vun chuak i vawlei pumsa duhnak in chawva a zoh tikah khan a dawt tukmi Bawipa Jesuh Khrih kha vawlei chawva in a zuar timi zong kha kan rak hmuhmi kha a si. Hi Satan pennak nih khan Judah Iskariot lungthin chungah hmunhma a lak tikah khan a dawt tukmi le zawnruahnak lungthin in a zulhmi Jesuh Khrih le a hawikom dawt vialte kha rawitu ah a hung cang timi kha kan hmuh. I vawlei chawva in a rak liamsawitu miphun hna hmaiah khan minṭhatnak hmu ko hmanh sehlaw zeitluk in dah vanchia a si timi kha amah i Judah Iskariot i a tuhmi a tuhtakmi le a ṭialtakmi a tuan bia khan kan hmuhmi a si. Cucaah cun chikkhat ca lawng i ruat in thlaici a tuhmi nih cun zeitik hmanh ah nunnak ro kha a co kho lo ti kha kan hmuh khawh. Sihmanhsehlaw Judah miphun hna nih chikkhat te ca i hlennak ah an rak tuahmi kha Judah Iskariot nih khan a rak hngalh khawh lo caah khan hi bantukin a tuahnak kha a si. I cucaah a donghnak ahcun Judah Iskariot kha Bawi Jesuh Khrih in zeidah ti tiah cun a nu paw chung in rak chuak hlah seh law a caah a ṭha deuh hnga ti tiang tiang i Jesuh Khrih nih a rak timi kha a si. I zultu 12 chung i aa tel vemi pakhat Peter kong kha chikkhat te kan vun langhter ta lai. Peter zong nih khan Jesuh Khrih kha voithum tiang hnu ah a rak chit i a rak hlawt timi kha nan theih cia dihmi a si. Sihmanhsehlaw cu Peter nih cun amah a sining te kha a vun i theih ṭhan i a tlamtlin lonak le a sualpalhnak Jesuh Khrih a hlawtnak kha a vun i ngaichih i a sualnak kha a vun i ngaichih tikah khan Pathian dawtnak kha vun teih ṭhan tikah Pathian ram kauhnak ding caah khan thih tiang in nun pek in Bawipa rian kha a ṭuan ṭhan timi zong kha kan hmuh. I hi zawn ah hin Bawipa Jesuh Khrih nih hin thih tiang zumh awk tlak sal ṭha timi aho hin hi dah a vun ti hnga? Judah Iskariot mah a ti hnga maw silole Peter mah a ti hnga ti zong kha ruat tuah hna sih. E cun kan Baibal chungah hin zumh awk tlakmi hna kong zoh hna hmanh usih. Zumh awk tlakmi hna kong mi tampi an um lakah pahnih thum te hi kan vun char tla lai. Hi Joseph tuanbia kha zoh hmanh usih. Hi Joseph cu a unau rual nih harnak an peknak ruangah mi kut tangah sal sinak tiang a phan timi kha kan theih cio dihmi a si. Sihmanhsehlaw zeitluk in harnak a ton lio le sal sinak a phak lio zongah Joseph nih khan a biakmi Pathian kha zeitik hmanh ah hnulei ah a chittak bal lo. I vawlei chawva cu chim lo, a bawipa Potifar nupi muiduah pumrua ṭha samthlai rem nih heh tiah a tukforh len lio zongah khan Joseph nih Pathian kha fiang a biakmi Pathian kha fiang tein a theih a hngalh caah a Pathian kha aa bochan i cu tukforhnak lei ah cun a zul lo ti kha kan hmuh. I Joseph le Potiphar Potiphar nupi nih Joseph a liamsawi tinak kong ka vun ruah tikah hin sian kan kai lio i thil pakhat ka thinlung chungah a chuakmi um. Cucu zei dah si tin sian kan kai lio ah kanmah naupa deuhpi kha si kan nih first year final si cang. Cucu cu kanmah Hakha mipa vai Kawl nungak nu he an i uar. A nungak nu kha ai ti vai vawlei meeting kan zoh ahcun a nak le nak a der le der a mui le chia hi a hoi le nih zei an ti dah ti ka dua zeitindah mehe mah nu hi na uar khawh e ati an ti e cu pa nih timi cu ka da le nan thei lo a si a ku ye no no a ti cang han cu hoke hoke ka ti ko ti nan mah nan si ve ko lai ti a ti i cu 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 Potiphar nupi nih hin Joseph hi a ku ye no no a va ti ve hnga maw asilole ta ye a va ti hnga maw i a phunphun a va liam soi hnga sinain Joseph nih a cohlang bak lo i nannih kan nih si usalaw zeitindah kan ruah ve hnga i cucaah cun Joseph kha Potiphar nupi nih a liamsoi a liamsoi khawh lo ruangah thong tiang a tla ti kha kan hmuh. Cu thonginn chung zongah cun Joseph a lungfak lo. I zumh awk tlak tein thonginn chung zongah Joseph cu um ko. Cu zumhawktlak tein thong chung zong a um ruangah khan a donghnak ah khan a tawinak kan hei chim lai mun nan theih cia dih mi a donghnak ah vei nih Faro siangpahrang nih Egypt ram zohkhentu ah ṭuanvo a pek lawng si loin a nu a pa a chungkhar a unau vialte cawmkengtu ah a hman timi kha kan hmuh. Cucu cu Joseph nunnak i zumhawktlak tein Bawipa hmai ah um ruangah khan Bawipa hmai ah um ruangah Bawipa nih a cawisan timi kha kan hmuh. Cun Jonah tuanbia te hi ka uar ngai fawn. Jonah kha nan theih ve bantukin Pathian nih Nineveh khua lei ah kal i a rianṭuan ning kha fial. Sihmanhsehlaw Jonah nih Pathian bia kha Pathian bia khan pial tak i ka dang le kal aa tim amah nawl tein Nineveh khua lei kal loin Joppa khua in Tarsis khua lei ah kal aa tim. Ai timmi tilawng cungah a va cit tikah Pathian nih thlichia le tilet thawhter. Tilawng kha aa let hnik tikah a donghnak ah amah kha amah nih keimah ruangah a si timi kha a ti i cu ruangah cun amah kha rili ah an hlonh ti kha kan hmuhmi a si. I an hlonh tikah ngapi nih a dolh an ti. Ngapi nih a dolh i Jonah cu ngapi paw chungah a sualnak aa ngaichih. Bawipa ka palh ka ngaithiam a ti. A sualnak aa ngaichih caah ngapi nih tiva kam ah a chak ṭhan i cuticun Bawipa rian kha a ṭuan ṭhan i Nineveh khua lei ah khan kal i Bawipa rian a ṭuan ṭhan ruangah Nineveh khuami hna zong kha an sualnak an ngaichih dih i Pathian dantatnak chungin an luat ti zong kha kan hmuhmi a si. I cucaah cun Jonah hi Pathian sinah a pial ko nain aa ngaichih ṭhan i Pathian sinah a kir ṭhan timi kha kan hmuh. I kannih nannih nih hin tah nihin ni ah hin kan biakmi kan Pathian hi kan i fiang maw? I kan pipu hna nih thih tiangin an rak biakmi Pathian le nihin ni nang le kei nih kan biakmi kan Pathian hi tah aa dang maw aa khat maw? Kan Baibal nih teh zei bantuk mi hna he dah zumh awk tlak sal ṭha tiah a ti hna. Hi Baibal chungah Paul te hna, Stephen te hna pawl zong kha thih tiang bakin Pathian hmaiah zumh awk tlak tein rian an ṭuan timi zong kha kan hmuh. I kannih Lai miphun nih hin tah kannih Lai miphun ah hin tah zeitindah zumh awk tlak Salṭha hi kan neih hna. Kan pu le kan pa, kan siat a simi Reverend Sangling, Reverend Sangfen, Reverend Nawltling le Reverend Van Lo te hna chan ahcun kan pale pawl nih an kan chim, thawngṭha phuan dingah an kal, paih an zuam hmasa hna, nan kan tei law nan chim khawh lai ti tiang tiang in an rak ti hna ti kan theih. I hei hna nih Khrih hmawng an rak ṭhiam lio ah hin zeihmanh sifah harnak in ding kha ṭih loin Pathian mithmai lawng kha an rak zoh i ralṭha tein kar an rak hlan i hmawng an rak ṭhiam ruangah nihin ni ah nannih kannih kan ram ah Khrihfa ram a sinak hi a si. Cucaah cun Khrih hmawng thiamtu hna kan pale hi zumhawktlak tein an nunnak liam tiang a kan ṭuanpiaktu an si timi zong kha an tuanbia ah kan ṭialmi an si timi kha nan theih ciomi a si. Cu ve bantuk cun CACC a rak kan thawkpiaktu, hmawng a rak kan ṭhiampiaktu kan pale hna zong hi CACC nih zumhawktlak tein an thih tiang rian a kan ṭuanpiaktu an si caah kan philh hna lo timi zong kha chim ka vun duhmi a si. I phungthluk bia kan rak relmi chungah khan zeitidah ti cun felnak le zumh awktlak sinak khi i chuahtakter hna hlah a ti. I felnak le zumh awktlak sinak kha i chuahtakter hna hlah a ti. Nihin ni i kan biakmi Pathian hi kan i fiang taktak maw? Kan zumhnak hi tah zeiti zumhnak in dah ni ni ah kar kan hlan? Mi tampi hna cu Khrihfa kan si kan ti. Kan Khrihfa sinak hi ni thaizing bantuk i zarhpi ni lawng i i pumhnak ding caah maw Khrihfa kan si? Nin ni ah ICBC Khrihfabu inn tampi minung tampi nan um. I nihin ni biakinn a phan lomi hi zeizat dan an um rih hnga? Zei ruang dah kan phak lo? Kan Khrihfa sinak hi zeitindah a si timi kha ruah awk ngaingai a um. Cun kan zumhnak le kan nunning hna hi hmunhma zong kan i thleng sual maw? Cu hmunhma zoh in kan i thlen sual cun cu hmunhma zoh in kan i thlen ruangah dakaw nihin ni ah Khrihfa mi hna zumh awk kan tlak lomi nak hna nak a si cu timi zong kha chim ka vun duh i cu hmunhma zoh kan i thlen timi cu a biana ah nihin ni biakinn chung i Pathian kan biak tikah hin lungtho thanuam ngai in kan ra i nihin ni kan ṭhut ning le kan kan dir ning cang ahcun Bawipa hmai ah Bawipa ṭihzah ngai in ummi kan lo ngai. Asinain inn ah zeitindah kan um? Kan innchungkhar ah tah riamnak, daihnak, dawtnak um maw? Mi tampi nih dawtnak kong thawngṭha an chim tikah pulpit cung hoi hna lawng in maw dawtnak hi kan chim sual inn taktak ah dawtnak um kho maw? Cun a pahnihnak ah hika hin khual kan tlawng, khualeng kan chuak. Mi tampi nih kan chim tawnmi le kan si taktakmi kha an chim tawnmi a si ko i Hakha in kan i thawh i Kankaw kan phan. Kankaw kan phak ah kan thinlung phundang Mandalay kan vun phan, Naypyidaw kan phan, Rangoon kan phan ti bantuk ah ta kan nunning hi kan i thleng sual maw? Khakha biapi ngaimi si. Zei ruangah ti ahcun zumlotu hna kan pawngkam i ummi hna nih Khrihfa nan nunzia cu an kan timi hi a tam tuk cang. Cucaah hmunhma zoh in kan nun hna kan i thlen sual ahcun pawi taktak lai. I Laimi nih kan celh lomi pahnih um. Cucu zei a si ti ahcun bawi ṭuan kan, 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 kan celh bak lo. Rum kan celh bak lo. Bawi kan ṭuan deuh kan vun san deuh ah kan nunning kha ai dang deuh. I voikhat cu Thlantlang kan um lio ah pakhat kha Khrihfa upa bak a ṭuan bu in party ah an thim. Party kong san lio mu. An vun thim i a voi khatnak khual an tlawn bak ah a nun nih ai thleng colh. I cucu zei ruangah ti ahcun bawi kha kan celh lo, bawi rianṭuan kan celh lo. Cun rum kan celh bak lo. I Kannih pawl cu kan rum bal lo caah chim awk um lo. A rum balmi kong, an rum balmi kha kan pawngkam a zoh ah a fiang ko. Cucu si i, cucu zei ruangah rum kan celh lo, bawi kan celh lo ti ahcun hmunhma zoh le kan dirhmun zoh in kan nun kan i thlen caah a si. Bawipa Jesuh Khrih nih mah ti khan hmunhma zoh in nan nun i thleng u tiah zeitik hmanh ah a kan ti bal lo. I Cucaah cun pakhat te chim nolh ka duh rihmi pakhat cu Khrihfa pa a ṭuanmi tampi kan um. Khrihfa pa kan ṭuan lio i kan cawlcangh ning le kan vun ṭuan ti lo i kan cawlcangh ning hmanh khi kan i thleng ngai kan i dang ngai cu. I dan ding si lo. Khrihfa pa ṭuan lawng ah vai biatak te i cawlcangh ding kha si lo biaknak lei ah kan ṭuan ti lo zong ah khan amah rian kha kan ṭuan khawh tawk kan ṭuan ding si kan i tel awk tawk ding tel ding si. Cu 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 khe zei kan ti hnga kan nun a thlennak kan danter danter kan hmannak kha ka vun langhter duhmi si. I kan biakmi Pathian cu nihin thaizing a zungzal aa thleng bal lomi Pathian a si. Cucaah cun nihin thaizing a zungzal aa thleng bal lomi Pathian kha a biami kan si bantukin kan nun hi kan i thlen awk si lo. Zumhawktlak kan sinak hi kan hngawng tu ah nan hngawng ah i ngerh u ti zumhawktlak kan sinak kan hngawng tu ah i ngerh i kan i nunpi awk si timi te kha chim ka van duh. I Job nunnak hoi hna kha kan van zoh tikah Job kha zumhawktlak tein an um caah Bawipa nih thluachuah ka pek tiah a ti. Job nih cun Bawipa kha Bawipa kha a ṭih tuk. Bawipa kha a ṭih ruangah amah duhning tein a nung. Cu ruangah cun a donghnak ah thluachuah let hnih in a pek ṭhan timi zong kha kan hmuhmi a si. I cucaah hika i ka vun langhtermi ah khan vei le Peter le Jonah kha lam an pial sual. Lam an pial sual nain lam an pialnak mi te kha an vun i ngaichih i Bawipa sinah khan an vun fuh ṭhan. Cucucu nihin ni ah Bawipa Jesuh Khrih nih si hna seh ti zumtu a kan duhmi cu minung kan si vawlei cung si bantukin kan pialnak caan um ko lai. Kan pialnak lam te kha thei u selaw kan nun kha i ngaichih u selaw amah sinah khan rak kir ṭhan hna seh ti kha a kan duh bikmi cu a si. Cucaah nannih kannih zong nih kha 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 kan pial sual si kan pialnak lam khan Bawipa sinah i mer ṭhan hna u si timi te zong kha chim ka duh. I zumh awk a tlak lomi minung cu zei bantuk minung an si zongah minung hawi nih zeitik hmanh ah biathli kan chim duh hna lo an chim an kan chim duh cio lo. Cu ve bantukin Pathian hmaiah zumh awk kan tlak lo ahcun Pathian nih zeitik hmanh a biathli a kan chim duh lai lo ti zong kha fiang tein kan theih awk a si. I hla number 42 ah khan zeitin dah kan sak ti cun zumhtlak na sinak cu a lian in a ngan ko zingkhat hnu zingkhat thluachuahter ka hmu ka herhmi vialte na kut nih a ka pek zumhtlak na sinak cu Bawipa kei cah tiah kan sak. Cucaah cun kan Pathian zumtu kannih zong nih harnak, ngaihchiatnak, lawmhnak kan tawn ko lai. Cu kan ton tik zongah cun zumhtlak tein kan um awk a si. I cucaah hlanlio zumtu hmasa hna nih zei bantukin harsatnak an rak ton zongah an biakmi Pathian kha an thih tiang zumhtlak tein an biak bantukin kannih vialte zong nih zei dirhmun kan dir zongah kan biakmi Pathian mithmai zoh in zumhawktlak tein nun i zuam hna usih. Jesuh Khrih kha a hlan hoi hna i hlan a hlan sual hlah usih. Jesuh Khrih a tlaih in i tlaih usih law a nun in i nunpi hna usih timi kha sawm bu in ka donghter. Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Amen.